plusieurs cars de sapeurs-pompiers, plusieurs ambulances. Alors je sais pas s'il y a des blessés. Vous avez peut-être plus d'infos que moi sur le net. Moi je peux que retransmettre. Là j'ai des policiers, Est-ce que vous avez tous entendu? Une fusillade. Yes, shooting again. There's people from the army, policemen.